saṅghaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Kāyaprasami พระพุทธคุณ Kāyaprasami พระ dhammetaṃ Kāyaprasami พระ saṅghānaṃ Dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Uddhaṃrasmi พระพุทธคุณ Uddhaṃrasmi พระ dhammetaṃ Uddhaṃrasmi พระ saṅghānaṃ Dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อากาศ Isānarasmi พระพุทธคุณ Isānarasmi พระ dhammetaṃ Isānarasmi พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อากาศรัศมี อากาศรัศมี พระ dhammetaṃ อากาศรัศมี พระ saṅghānaṃ Dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. ปฐวีรัศมี พระพุทธคุณ ปฐวีรัศมี พระ dhammetaṃ ปฐวีรัศมี พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาล แปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อม Anantarājasīmānākhette samantā satayojanasatasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. มิ่งมงคลจักรวาล ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมประคองทั่ว Anantarājasīmānākhette samantā satayojanasatasahassāni jālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาล ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกัน ประคองทั่ว Anantarājasīmānākhette samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ